Ikamatha video iyi mukhala mutaziwa chifukwa chimene anthu ambiri amampasira ulemu Patience Namadingo, komanso chifukwa chimene anthu ochuluka amakhulupirira kuti Patience Namadingo ndi dolo kwambiri ku nkhani yokhuza ndi music industry makamaka ku Malawi. Mu video iyi tikhala tikuwunikira mfundo zokwana 6, ndiye chonde mukhale pomwepo. Mfundo yoyamba imene mukuyenera kumuzindikira Namadingo kuti ndi dolo ndi nkhani yokhuza ndi kukhala ambassador wa mabrandi komanso makampani osiyanasiyana. Mchaka cha 2017 kufika chaka cha 2018 adasayinira kukhala ambassador wa Ecobank. Iyi inali ya ndalama yokwana 7.8 million ndipo deal inali ya miyezi yokwana 12. Mchaka chomwecho adasayiniranso kukhala ambassador